Non malom Assam pen Meghalaya state hiniang bong longlea hoyalam ki kepathir thipji pupena jok give and take policy nang bilo. Laso phuthak a hoi kedo ara ratum bir talong si kalili kalang langalam kachar bok thabalam the block 2 along kedo aKhasi-Jaintia khe tumpen pinpura lo toksi Meghalaya chief minister Conrad ke sangmari deng pipajodamlo. Karbianglong district alo nang pon det pen nitum aKhasi-Jaintia akhei aphanke kai keta nang kether-kehap lo. Lasi nitum aphanke hills autonomous district along nang chipon thuno. Bangsualam laki nilitum Karbianglong life pen le kaning jelam kali. Bonta bangsualam laki kedamtang pai ni phain korai hiniar ni Karbianglong philut pangam raliang area committee matethi hekpen LNPRACI hinpen. Mukai au wadi malong Meghalaya chief minister Conrad ke sangma phan pinpura lo ke pajir dona hut ke tok panalam the. Aho Karbianglong philut pangam raliang area committee angkang arlo kadto kabe rong khongke brat trok aratum jasmet block 1 angkang non parsai ge mehut Meghalaya state along kachingbi dunjia phanpura kalili kalang langalam the tok ponsi Meghalaya state chief minister sangma phan pinpura lo pajiram lo pinpura lo along ke jong duna tengke Assam governor 6 schedule aron paragraph 1 tengpen jakong je harjaksi kedamtang pharokrasir kebra phokebra isianinkan jangmi pochik loni phai krege thom arni pen thak daklo. Block 1 Mikir Hills Autonomous District anathu pon det pen aKhasi-Jaintia akhei aphan kelang kapankre kether-kehap ke chop ke theng bensi nang cheneglo. Nasi puthot block 1 habar Meghalaya state arlo ke pon thuje aphan tok jerpen LNPRACI amathu komingson dharpen ki dualong jongdo. News report Karbianglong Live.